Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 AM, 417.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le alaata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mo lenei afiafi. O le malosi o le pepese o le flu masani e pei ona aafia ai le atunuu aemaise fanau i lenei vaitaimi. Ua siitia ai le aofai o le numera tagata ua aafia e pei ona faamauina e le soifua maloloina i le 2 vaiaso talu ai. E 1272 le aofai o tagata ua aafia, faatusa i le 1208 i le 2 vaiaso talu ai. O le manava tatau ua matauina le siitia o le numera mai le 102, faatusa i le 84 sa aafia. Ua fautuaina ai le atunuu e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia tautuanā puipuiga masani, e pei o le faia o talifofoga, fufulu mamā lima, ma alu ese mai nofoaga tumutumu. Afai ua maua i auga o le faamai, e manaomia le nofo i le fale ma inu talavai o lo o tuuina atu e le fomai. Ua faailoa lagona faanoanoa le Peresetene o le Asosi o Tagata Faigaluega a le Malo po o le PSA, ona o le auala ua faatamaia ai le fale, sa fuafua e toe faafou mo le toe faaaogaina. Na taua e Leala i Salanoa Karameli Tuala, e i ai masalosaloga na susunu e se isi le fale, ona o lo o maua atu nisi o faamatalaga o lo o fai ma fale e fai ai inugapia ma evaga i le pō. Taua foi e le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo i tatou tala fou. E i ai nisi ua taofia ma faia i ai suesuega e uiga i lenei mataupu. E le i faia ni moliaga ona e le o mautū faamatalaga. Na faailoa e le Komesina o Fuimu ia Tanuvasa Petone Mauga i tala fou, o lo o i ai masalosaloga sa susunu e se isi i le fale, ona o lipoti mai tuaoi e masani ona faia inugapia a tupulaga ma evaga i totonu o lea fale. O lo o saili e leoleo po o fea tonu le nofoaga o lo o gaosi ai le aisa e pei ona molia ai nisi o alii talavou i le faaiuga o le vaiaso. Na taua e Auapaau Logoitino Filipo i a tatou tala fou, o le faafitauli e lē tautatala i latou po o fea o gaosi ai lenei aisa. O lo o i lalo o le vaavaaiga a leoleo ni alii talavou mai le afioaga o Vaimoso, ina ua molia e leoleo i le talepe fale ma le gaoi i le Aso Faraile na tea nei. O meatotino sa gaoia e nei alii e aofia ai se televise, le masini laptop, telefoni, iPad faapea ma le aisa. O se soligatulafono ua faailoa e le Komesina o Leoleo, e le agai i lalo le fuainumera, ae ua alu agai i luga e pei ona faamauina i lipoti a le Ofisa i vaiaso taitasi. Na saunoa Auapaau o ia oloa o lo o fesuiai ma le aisa. Ua faailoa foi e toatasi se alii talavou ma le afioaga o Falelauniu ua molia i le soligatulafono o le aisa, ma o lenei alii sa faigaluega i le Ofisa o Fuimu i Apia ae ua faamalolo. O le faanoanoaga i le Komesina o Leoleo ona o le toatele o i latou o lo o maua i lenei soligatulafono sa molia muamua ma ua maea ona tuli faasalaga ae ua toe soli le tulafono. Ua talosagaina ai le atunuu po o ai lava e na te silafia se faamatalaga e faatatau i nei ituaiga soligatulafono o le faatauina o le aisa po o le talepe fale ma le gaoi, ia valaau i le Ofisa o Leoleo. E na o le toalua sa faamauina i le 2 vaiaso talu ai le aafia i le siama o le Koviti-19, ma ua oo atu ai le fuainumera o le atunuu ua aafia i le faamai, e aofia ai ma i latou sa malaga mai totonu o le atunuu i le 16,737. O lo o tumau pea le numera tagata sa maliliu i lenei faamai i le 31, e pei ona sa faamauina i le aso 17 o Mati e le tausaga na tea nei. Fautuaina ai le atunuu ina ia tautuanā le faaaogaina o talifofoga pe afai ua aafia i le faamai, vaai se fomai, ma ia nofo i le fale. O se faaopoopoga lenā o tala fou mai lau leitio le siufofoga o Samoa mo lenei afiafi, faasoifua ia. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 AM, 417.4, 91.1 ma le 492.1. ma luga o le Sino app ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP.